Кюхеннен Бухафирга Сахасыр информационный бери күнітім үттүр тағарытын көрі ғот студияға Лилия Оваровская өледебін. Маңнай бери сүрін шағаттын білсен. Илдархан Элси чоқ компаниятын акционердарын күтті көрсен, әгетайғы чоқ комплексін сайдетін жүлдестілер. Мәне қаңыла солуғын қорабыт негелегер саңа ары соғотын өрілі бұғыға арыйдылар. Қаңыла солуғығыр күттіла соғына қатыстылалақ солар дендіру екчерчесінен саңа солар ұлынна. Жекулскайғы юнармия патричинскай сүйет түміктенне күйілақтар аттара білінне. Лилий Куратыгар педагогтар династияларын бұстапқада болан асты. Илдархан Элси чоқ компаниятын акционердарын күтті Альберт Авдалянның онна Александр Исаевтың көрісті. Үріктер ұраты болғымтыну әлгетайғы чоқ комплексін сайдықтығар ұрдылар. Маннанан компания саңа байытар фабриканы етенне Сақасырын онна Охотскай мұраттығар Элга Порды күтті Холбур Тихакеанскай темір солу тұту проекттарын жүлдестілер. Күн бүгін номну 200 километрден тақсы ғыннақ солу тұтылу бұтын хетінерділер. Инвестордар әлгетайғы байдақ сірге хөбебес тұхынша кейелорар нехеленелақ бұн бұрайығын холоққа керетін білі. Монетенге негелене лях пуң асыл бүтер дере аэропорт комплексын халоққа келдерей тұғынан ұрытыстылар. Модернизация первичного здравоохранения ден федеральная программаннан әлбәқ солталақ тұту барар. Ол күрдік чүріпчетағы кейм балыға комплексын 2 соучаратын тұтудың адгезе тәлілтелсан аспытсыл бастығы кварталыптан сағалабыда. Тұту опса ені үз тіхін шағыз 100 квадратный метр ағатын нәхер, маннал уаққан жон, оғо, жақтар консультациялары, стоматология, күніскі стационар, ымырты, сухалкамы қостора етеніне қағастынай блок бар болуқтыра. Онан алақтағы жан көрдерінерігер табығастақ болуға. Тұту бұсыл түрдіс кварталығыр түміктен еқтәқ білінгі тұрғынан өлі қайдақ бары тұрарын Саха Республикатын бары бұлыстыватын бірсілетілін сол бұятшы Ольга Балапкина білісті. Кені тұту өлетігер графиктан қалы барын білеті әті, өлені тетемірдерге сұрудақтата. На настоящий момент работу свою подрядчик ведет с нарушением установленных сроков. Мы ожидали сдачу и более готовность этого объекта в более ранний срок. На настоящий момент имеет место быть отставание. Соответственно, служба госзаказчика, уполномоченный по соответственно, значит, правительством республики по контролю за этим объектом, на настоящий момент будет начинать и продолжать претензионную работу за нарушение сроков. Значит, подрядчик, соответственно, в полном объеме профинансирован и, соответственно, значит, должен выполнить работу. Илтумен хетті сыңырылақ мұнняға балағаныын хүрбе бәхес сүрбалтыс күнігір ұтылыға. Саңа састаптақ мұнняғы Сахасырын народ депутаты Некенти Романов арыйыға. Окүрдік хүрбе бәхес чығылаға бірсәдәтілі, бірсәдәтіл бастығы солбуятшыдың онна солбуятшылары талықтыра. Хүрбалтысқа саңа комитеттері, онна комитет бірсәдәтілерін бігергет ехтіре. Манатенге саңа сенатор талылыға. Навақты 14 бірайық промышленнай онна тұту әйгетігер жаны өленнен қатшы етін салғыр. Бітігі көрдерінен 2 тұхыншыттан тақса кеге өле бұлыла. Ол күрді күлігі ғылы қамытын тұғығын бірігін әтейтшіттен ұтылылар, онна республикалық тұқтыр арас ұлыстан, онна қораттан кепсеттейіне анал өйреға ағалылар. Тұстақ білімден екеніттен бірайық бірістебетілері өле месетігер дейлі аяны төлеуірге, медасмотыр ағырға көмілі әлілер. Бұл бүгінде Навақту 14 проекттен халғы бұд, неделі ақсын группалар барылар. Бұл промышленный компанияларға түгерін олаттыра дейлер тәттай бәккелер үйерінендер. Уже ұлған қамнасқа 100-110 тәнші қамнасқа өліға керер қақтанылар. Бұл манан бастадан тұрған мақтана бұд Илдарханға, правительствоға, онына бүгінде бүгін единый координационный центр Андрей Сандеминич Федотов күске үйе өте, тоғдетер бұғана бұ беғеге үйеретір жамұт құрақтыры, анал байынай жайыттан төнден кәлбіт ұлаттыр болыдыр. Саха Республикатын государственный статистика территориальный органы тарелевіте бұйыл сүйіз хетті оңсыла. Кейін қорық көбелей күн чәрчесінен научный практической конференция болыла. Солталақ тарайхенге управленческай бағарылары ғоңырорға кепсеті етілінна статистика данайдырынан арас тарелте туханар. Ол күрді государственный бұлас органнара үйерек оны наука тарелтелері бизнес салата оңнада атыттар. Статистика көметінен арас салаға бұланнары ыларға барректоры лоққа келерге сидетінелер. Конференцияға барыта сүйістен тақса доклад көрілінне. Опсайнан статистика дені тұбу наука жинақ бар жиыланы
балагыняны ахсаны соту баратын терьер улахан сала. Бу статистика үлетін түмігіттен салайыр органнар былас, хайдах, сөптех, салайы бұғарытын ылаллара онтон улахан тұтылықтах. Мене хангла слухом коробут не гелігер, але састієнтеріптети хайстотен агнюлін оронтахарар кеперетібе санга арі саботен уйрюлях бухігамайгарида. Арі оронтахарар сикка саха республікатен тетен хайстотен туйгунай тюлях улягіте коробут не гелігем башоттах лохтаға Прокопий Плотников атынігерділер. Сігілі бутуғынан келер матеріалтан білсін. Олохтох продукцияны оңрон тахарар алаас астарелтене 2016 сыллаққа Прокопий Романович Плотников жоңға сергеға сибейхей үйт ас продукциятын тарғатар сылтан арибыта, онтон үйт саботын тутарға үлеләспіте. Үрін үлгеттен ары продукциятын оңрор сабот саңа жетігір Прокопий Романович Плотниковы керестен монумент тұрордулар. Терелте 2016 сыллаққа тыйқа хайстуатын министерствітін нүңі объект тутутугар грантылар сетіспет, онтаныла үт сұғытып қылыр оборудованияларын ылынан ары оңырар сыйығы күн бүйінгіттен үлілетін сағалатылар. Белінгі кәм ерді білігер толыру әппеттер үті сұғытып қылан тағарар саңа аппараттары ала сас тәрілті салайачыта Светония Конешников үйірі көті холбан көрір. Барата белен болдығына, градығына, бір айдынығына үтін сөкәті манан клапан рейдда үті манан кейді. Оны бұл манан толыру бұл бартын көддірі. Сас литр үт перероблокламатын бартын бұл манына датчик бұлтын бартын көддірі. Оны бұл бәйті сұнар, мойка дедің батады қаптамағадан бартын сұнар. Қолғасты бұл манан. Манна кәлбіт ғылжеттарға үліхеттер саңа оңғылан тақсыбыт сивейхей қорабуд арытынан күнділәтілер. Үліхеттер үй тағын оңғыран тағарар саңа сабуыққа кейрен үйрүйлері мұңыра суық. Бұдырын болана сүйбей кейхіллаққа республикаға арыбыт бастықы гран-при болбыта. Саңа хабуыт кербітігер наға үйөрәбіт, ола жолланды бұт теққа. Оңғырар да продукция бітәл, бір ұрыққы тұқ бұтығар тұқ кеслім алғашқанда ең көңілі әбәттір еті. Маннық арығынан жарықтан мұппыт арығы, оны сілейфке. Бүкін құрабыттарға 2 үйрілі құлқан сонын. Ол құрдық үйт оңғыран тағарар саңа собот, ғағынан оттылар болла. Құрабыт негелегер күй құматық сетіме тардылла елікелері. Бұ абиекка сақа автоном ғаз қачақтымы тәпетністі әқтірілті ұғылыбыт күй құматық сетімен тұруыран бәғаға сылағы келдір біттір. Бұ манына бұғы Это бака предварительно расчёпута нан бира тепительный сезон гати яхтахтен. Но то практика дрюа. Аласа стерильте, сюрин сила соруга ужуру туму салгаан. Ола бетер бутерильте не илян сагалан улелепит. Прокопий Плотников сагалабут улетен тихар тиредди. Олохтах продукцияны сайнары болар. Артур Старостин, Саха телевидинета, Мегахангалас. Қаңғыла сұлығығыр құттала соғына қатыстыва лақ солар дембірі екчіршісінен соларың оруға үлі кен қабаннақтық барыр. Бүгін немігін хелеген ұлықты оқтыруғар өрі үлі әқкен сихілі ұйбаны ғырап кепсер. Немігін әхелеген жонын сәркетін ұлығын қатыстыва түрігір, кейін ұлсаға аспалт әлгеден өрі үлі әқтіріхіні Бұл сол бігеға ағоны сырларға опытына бірзуысына қазайыстыға енісқаны кітті бігелілі федеральна қағанымаға бар болынлар ағоныларға түйеддергер бұл бастың бей бастың аспар болыр. Онтон кәмек әлін үрімінген адыен ұлықты оқтор сұрдықтық тұрусанлар бұл ұлықта жағылта бұл қонта ұлан 2-тігін жөйбіп есіллаққа кербіппет хүббекке ғылқыға үлеті аукциона баран Грик Автодор бұл қаңаластаңы филиалылан хүббе 2, хүббе 3, хүббе 4 сылларға ұлбыта. Онына бұл досырошына бітерді 2 сылығы егер. Нехеде кейін ұлысатын сағардың оңыруға Туста Министерствені тағынан Ирина Земелянская салайчылақ Ирик Автодор қаңаласта филиала Олег Ириня бағылықтақ ұлыспұт оны Ноум Устина бағылықтақ ұлықтақ жағылталар бары бірге көмілерін үлі әбіттерін түмігір бұл жоғын үнінігір үлі түміктемітін білет әтелер. Тәрәңе үгі соғы кәлін сәлелі тұрдылар. Бүйге бүгін әлік бүтігер, сол арылы түгер күттабыт.
олус үйәрәбет, онна инедер, сол бұтын әрі қарысты жақпыт, онна расып тұта жақпыт. Жоғында ғылыста жоңы сәргаға табылғыстағынан, масыны көлеліктерге, техникаліктерге, айырнылырғыр көні сол барақсан, тұрғылын олырары олыс үчігей. Уйбан үйгіріп, сөйді тарап, сақаты линейті қаңаласы болға. Нюрбок Вороталохтах Кагуля Генере Юртусалах программа Акаттан, общественный сидерин Тупсарар, Вороталохтах Тарабара Кагуля Генере Юен, Кахтах Тукаттар. Но многие бечебрые колоха Кирен Турар, Халарис Тригар Корат, Кинул Сатагар Тратуар, спортивный Балахак Калар, Нюрбин Туря Готурур Моста, Уаннада Ататтар. Белетяне Текасалата, Устюбрые конкурсаган, Арас Кабанах Вилебарар, Байлами, Устюбрые Бигергенен Турар. Так, вот он, боялка попумиега беги, уж попумиена кайби пут, он только вот игар парковочное место именно в парке денета, он на икис попумие бут аллея значимых людей, он уж пут некий перемене памятник он второго на боялка. Итин нет он улахан упхачен это короне на тен республику винонорор, итин нет он брыган коду республика, бэбит бюджет потом софинансирование, он на нехиленне поддержка данан, бу нехиле он кто второ баре буман кто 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 нер биге бу попуми программа тыр, бу кингол это кушка кто хотя бы тех подмарат. Кин корот национальная библиотека тегар инфекционная ирилары серети ден лекция була наста. Республика главный санитарный браха Маргарита Игнатьева вакцинация тухатын тухнан кепсете. Билети ребит боллаха главный санитарный брас уроктора лаборатория здоровья ден лектори чешснен кагас датигулины тыллар. Окурду каспыт кыгынаме лекциялар болбуттара, онтон бүгін 2 курс 2 урога була наста. Үхістімік лекция хэтінген габланнанар, онна ким бағала кусту жоннар, уренетчилер, хылджақтарын сөп. Медколледж, мединститут, студент-нергерер бол баққа, бағалақ жымға барыларға рұйта бұд. Ол күрдік бүйін бұсырыға вакцинация тұғынан кепсейбіт. Жукускайга юнармия патриотическая слетта миктенне балаганын хурбе хурбекис чугалатыгар республикатага общественный хамсаханга барыта уан тоғыс улустан онна кейн куараттан 200 керене кейкетынна. Икі күн устаты юнармия истар арас байынна и спортивная дисциплиналарга күрәктестілер. Тюмікке бастық местіне сокал ден горны луғын байынна и патриотическая клуба хетисте. Икі сместі ачырапчу юнармейской клуба тағыста, итенне 100 местіне дом юнармия тарятылла. Сантабын слет үгес бұхытынан 2-16 сылтынла ғытылла. Икі күннәк күрәктегілер түміктәрінден 200 оғыттан, ола бетер 19 хамандаттан бастығы местені Горны Юлуға военно-патриотическай клуб Сокал ұлла, икі сместіға чөрапчы хамандата юнармейский отряд чөрапчы тағыста, онатын 100 местіға дом юнармейстіра 100 местіға кейдбілер. Күрәктегі чөй байтыға аста, алта этабынан күрәктестілер бұйыл бұлана педагог онна наставник сылынан себәстен беге бір этапы тестирование қолыбырам. Именно бұл педагогтарған Аллах бұл бұта, онатын өрі болар көріңнер, етіне полная сборка, разборка автомата, снаряжение магазина да болар, общефизическая подготовка, полевой стрельбаға кирсен оғылар күрәктестілер. Жукускай корот 202 стөлбетігер граффити защитниктен асыйы тылынна. Атыерген кенінер кенігер Усалдан районыттан түріттәх анал байынны жайыға суыспалы сылджан олығын олы көрбіт Василий Данилов мәстенін үйететтілер. Истенеға рухы өтігерерге Аллара Новгараттаның ұрыла құдығын үккелен 2 күн ұстата жұруы айулата. Белетігенге байыз жүгіз жона, әдер армейстар хамсағының челенлері кытынылар, бұкүрдік аймақтар, доғыттар бағарыны ылынан Василий Данилов сырдығатын үйететтілер. Тогда верахан боллар, тогда верахан сютюк боллар, бей юрет биттен, там бей брапут тугунан, урухуй халы, кине тугунан, дюсаны гдехтара демит, чуга саймахтара, товарстара, унна унтан бусаны таха бу бейги сахабут сирин нехиленете, кора толықта ақтара, олымдык бара ишу еденете бин. Кин кора касалата итлар регионнар иккердиларынага Якутия эксподен промышленный быстапка итлар. Тустах тарэхэн сахасыргар урбанит күнін черчесінен итлар. Быстапкага сахасыря Москва, Алтай, Красноярска юна Новосибирск город урбаниттара компаниялары кытталар. Окурдык республикалық тоқтора жарбанкаттан ыраз продуктылары, сувенирдары, онна датын надалах малары лықтырын сөп. Тарэхэн балағанын хүрбэхүс күнігер дери күржала аты ерген кенігер итлар. Семейный бизнес, когда меня на уровне. Хахалы, он директор,
он такая была, ярмарка лага постоянно гуляет как-то вот. Так, короче, как все это хабу, хабусили нен, оглар, вот на лазерный станок так вот, бывает, бу, каям, бу холовра салтум садим, байдул харскала, где харскала была, бу холовра, а халы тумные огус халандар, вечный календарь, не было, ладно, бу холовра. Күнне уя неделете аны угулдар беде. Бүгүн бүлүү коротун Петр Староватов атынан түмөл бүз тапкалыр салатыгар арас сылар гөлөлий сылжыбыт билигин да үөрөк кагатыгар оголорго билий бери сылжар педагогтор династияларын бүз тапката болан аста. Маны бүлүү улугугар бар педагог династияларыттан бирди представитель келен эникитин учутал болон багалаах оголорго үлөлөрүн учутал идетин багалаабыт же келгеттерин тугунан сырдаттылар. Династия педагогов тем выставку агрытым. Улаттах бына литература онна учитал болох мара. Эбем учитал это учитал билгенеме. Тон мамам учитал бүрөгөн битербеди, но журналист болуп бута, антон папам учитал. Антон мен династия педагогов барым башсаң билем. Доктор бир семьяга жоско элбак болулар эбит. Бүгүн Хотугулу Улеңге Федеральный университетка сөбүлөн күнө болан аста. Тустах тарэхэн чэрсінен ытылыбыт сөбүлөн уроктарыгар убасыныр чоңайдар оны преподавателлер кытынылар. Белек күн философской наука доктора, университет профессора, сөбүлөн философия тагаранамыд докторской диссертация аптыра Виктор Михайлов концепциятын аналогтонна. Бүгүнгө саңа көлөнө сужоннарыгар метарян профессордар, биллер выпускниктар, магистраннар, оны аспираннар, ураты профессиональнай оны туз кайскалах билинеңердилер. Согласен, не был студент энергетон беги, то хамы, то ветеран для гитерби, он на сетигилях выпускник тарбы, бедрин, то именно опыт тарын терять дельдерин кунду. Он на беги был как университет, он на там как факультет, бебит традиции ларбудын терять, тугугар аналлах кинду. Төрөбүт төрөт тылы били кихологор олус солталах. Олар эри сайдыны батыхан оготчат уу сахалы саңарбат кепсеппет болан эрер. Ол хин тылы эрэхтэгэ, элбэх ога етэн гэлина Кузьмина, эбүгэ ыллыгынан баргэгэ тобулан. Национальная библиотека үлэхэттэрин, арас улус ушуталларын ушонайдарын кытары, берилэри тахараллар, эссе сахалы нутчалы тылжыты оңоразылжалар. Екатерина Мосова салгыр. Саха селин олохтох омуктарын төрүт культуратын сиедин туумун бараммат барга бай тылын туунан Ангелина Кузьмина туз бейтин камератын таас карганан устан ылар. Салгы кадрдары сагылан таңар. Тылын өхүн сурер микрофон илинен кепсир ипсир. Огынан баран камера кетегер өйүр убур кыалар мүхеллер жан элбех. Үтөө күннен күнү догуттар. Биһиги бүгүн бери битигер. Саха ихитин комохын уратытын, уанна серге тоңа тутулутын тухынан кепсетек бит. Ангелина Брайегын сағалыргар түрөбіт тыл жылғатыгар сүрәқпейін бұрдын кығалар жаннуын бір келім торым толкуйдабытырам. Онны олығыран апшестіні күйінен сүрбе туалақ берейіне таардылар. Сүр үрдінәрі көрөбітке онтан бұ сүрбіт қаста жапталғалақ. Ол аллара әгөр тоқсытарын қайдағын білбәппіт. Ол құрдық тылбыт әме бұ олық күра ағаяқ бірғынын әрі білер болу бұд. Оның бәлерін баға түттен көмілі өр жаннар балылар. Кенелер нөңі беге тоқ бар ұлығы бардың қабан көрдірді бұд. Қолабыр бастықы бері бітін ғорнай ұлығы ғорсыту бұд. Олыны бұ тос ехеттері теге оны тос ехет арастырын тұғынан кепсәбі бұд. Оны қысуетағы ұңыры өрбіден ұңырып бұд. Научный чинчиячи боларынан бери исқоғонын бейде тобылар. Ол жаны сергене туық долгутарыттан, мүнчардырыттан, туғығынан саймарқай сақатыла сүппетін дентен өскүр. Табу Национальная библиотека научный чинчияр института. Бу икі тыхынча оғыну қабан сақайрын бары улустырын. Бастықы класстан 11-іс класқа дере оғылыру. Бүтінні бұл сақалды төрәбіт тылынан түхі ағалылар әбетейден чинчиен орды бұд. Онын тұн бұл чинчиеге көстірінен олық ағабын дейтші оға әттуын тоғыс әрі оға. Ола ата бұл оғылыр бұд ұлхан бірғаннара бұл сақалы ағпаттар онына бұл білген бейгі тұтта бұдды. Ол тұлар бұтындағыны исқоғының деріңіне көйді әбәттір бұд. Онын бейгі маннық бірайегі олық келдер әлде бұд.
төрөбүт тылы турулаачылар оскола программатыгар бар эргербит тыллар уанна саха мифологиятын белие өйдөбүлерин быхарар тылжыт бастыкы бахын белемнилер төрт кейк улан олигер майя амма учталларам Тамара Слабачкова, Идея Галина Шишигина, все наука улегите болан тыллары муньяллар. Барата 219 тыл кидде. Ол курдук колобур саха мифология тыгар олус билинги өтчат эре болбакка билинги кии өйдөбөт тылын айлбек. Ол курдук колобур куагас тен тыл. Бу тыл тоо холталагай. Бу куагас бут сүйхү кутун үхэ туттарарга анан туттулар мас эмегет болар. Оны оюн эметан хагар тимиринен оңорон диктерер. Бу манны келбэк тылы түмен биеги бу тыл күнүгер. Олуню оюнус күнүгер сүрэх дияхтияк бит бу тыл жыткынан таарамыд. Өбүгі ұлығынан барыл иінен өсі өрнечілерге өй аңютын ұйталар, ойулуқтары ұстар оғыларға сөбеліллер, осқоларға сылжалдар. Апшестені өлі Илдархан Граныгар тіксен, инникетен классик сүриятшылар айымнеларынан шуалан оғыларға анан ұсыран кейнелері ұстар бастың бағылақтар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Джекускай. Кросс-нации тарахани китенчики сылақтан сағалан, бүтін рсиердінен ұтылар, білюк оратыгар сылықтан сылайы, кітта ачақсаны әбілленігер, бүгін опсайы тұхыншыттан таса кейс үйрет ағызды. Тарахан қайда қаспытын білюдағы ұстар бөлің бүт, сырдадар. Эти ханычап дигиддиге спорт би сүрүн көрүнө сүйрүү кихиэга олуп болар. Күхүмгү тыллаах тымны күнү аксыбакка бүлүү коротан олохтоохторо бүгүнгү терэңге тогоруха мухуннулар. Ол курдук кросс нации кыттаатчылары Чапаева атынан улусаттан сагалан Ален стадионга эдериттен 40 тия саахынан арахсан 1 километри сүрдүлөр. Былырын кыттыбатам. Быйыл оюн ягылай. Хорокун уйугать жавен, хорокун трасахать жавен. Якуска была курахтага тан, хвая каттаван. Битрян, битрян, нэркендерят тан. Байян боза распарат тан, хин. Бастакы кис юс полавен. Бу курас наси бу билдирин сүй бутын бу кис, бу ел кис бен. Оғыр тақынтын Золотай оғы сендеңі күттан бұтын нағачу еддік, бұ қоратихиға ұлыстанна сүйребін нағачу едді сандығын. Онтын бұ мен бәрімдіған еті сүйреді жоны осыны спортына жарықтан нағашылығы әтеметі кейіс ағарам барымдағаны жарықтаннан хетигіленер әбет. Сүйрі Сама Елбәк санынан бөлігінен осколог олары онна ұстуджонлар болулар. Салғы осколог олырын кәніне қорат арас дәрілтелеріттен итенне ұлықтықтыр сүрділер. Сыя қаз бидді бөлік дистанциятын түміктен бедекке кәлі тұтатына бастықы 200-300 местен ұлбыттарға нағарада тұттардылар. Ол кәніне сүйріні таптатчыларға анан эстафета болла. Бір гимназияттан стадионалы бастатым, онна эстафетаға 4 на 100 ме бастатым. Республиканский соревнования ларга спартакиадага, он всероссийский га первенство России. Бокураха бем баунан кытынным, он тренер дахпын ха туярыван он один. Бүгүнгү сүйрүү күнү бер төхтөхтүк терилем барда. Бүлүү коротыгар спорту сеңерэтчи жарыктан ачык сана сыллата билен ердиен терекчилер эделлер. Каз бир дибит дробиятын көрүнөн чегиен жол туруктак боллагын эре сайды бар. Яна Алексеева, Алексей Захаров, Саха телебидениете, Бүлүү Улуха. Күнүтүктү сонун мотивдин кетенге болгон кырсык кадери.